Zrin isggwasn, iga-tn a itrabbi bahra ɣ tmazirt n Maṣr. Yili Firɛawn ljdid ur issin Yusf. Yini: Ha mddn-ad wrrin d ggutn ɣ wammas-nnɣ. Iɣ tn-nujja sul, rad duyn ɛawnn wnna d-yuckan ad ax-ikkes tamazirt. Nkrn ɣakudan ayt Maṣr, akuln fllasn, gin-tn kullu d ismgan. Sbiddn fllasn ingabal, sxdmn-tn ɣ tammara ar tn-srfuffun bahra. Imma ntni zuydn ar ttigadn. Iɣr Firɛawn i tilli tgabaln tilli ra yaru ɣ gra itrabbi, yini-asnt: Akud nna urunt, ajjamt tiḥcmiyin ad ddrnt, imma iḥcmiyn nɣamt-tnt. Taru yat tmɣart ɣ ussan-an, tsrks yiws kraḍ yirn, aylliɣ ur sul tẓḍar ad t-id-tḥḍu. Tskr yat tryalt tɣuma s zzft, tg gis yiws, tsrs-t-inn ɣ wasif ɣ gr waẓmay. Ɣ tassaɛt-an tgguz-d illi-s n Firɛawn ad tssird ɣ wasif, tẓr-n taryalt ɣ gr waẓmay. Tẓr aḥcmi, tḥnnu gis, tini: Ha yan uḥcmi yiws n ayt Ṛebbi. Tawi-t tṛebba-t zund iɣ iga yiws, tg-as ism Musa, tga lmeɛna-ns ittyatay ɣ waman. Imqqur Musa ɣ tgmmi n Firɛawn, d ntta a ra iwrt tagldit n Maṣr. Yan wass iffuɣ-d Musa a iẓr mamnk ad gan middn-ns lli mi ttinin ayt Ṛebbi. Yaf-tn-inn ɣ iskraf d tammara. Iẓr yan gisn ar t-ikkat yan g Maṣr. Iftu Musa yut g Maṣr-lli, inɣ-t, iḥḍu-t ɣ umlal. Lliɣ isfld Firɛawn f mayad, yiri a inɣ Musa. Irwl Musa ɣakudan s tmazirt n Midyan, ar gis ikssa wlli. Izri 40 usggwas, immt Firɛawn. Ar nddrn ayt Ṛebbi s urfuffu n icqqan, ar aqran i Sidi Ṛebbi aylliɣ isfld i wawal-nsn. Ur ittu lɛahd lli iskr ɣ gras d Ibrahim, d Isḥaq, d Yeɛqub, d tarwa-nsn. Yan wass illa Musa ɣ lxla, iban-as-d lmalak n Sidi Ṛebbi s yat tcɛlt n lɛfit ɣ wammas n tzeggart. Tɛmmr tzeggart s lɛfit walaynni ur tjdr. Idr lɛjb i Musa bahra. Max aylliɣ ur tjdir tzeggart s lɛfit? Lliɣ ifta s tzeggart, isawl srs Ṛebbi, yini-as: Musa! Yini: Ha-yi a Sidi Ṛebbi. Yini-as: Ad ur tlkmt ɣid, kkis turẓiyin-nnek, acku akal-ad ɣ tbidt ittawẓlay, yili gis Ṛebbi-nnek. Nekkin a igan Ṛebbi n imzwarn-nnek, n Ibrahim wala Isḥaq wala Yeɛqub. Ikṣaḍ Musa bahra, idl udm-ns, acku ur iẓḍar a itmnad ɣ Ṛebbi. Yini Ṛebbi: Ẓriɣ mnck ad trfuffuyn mddn-inu ɣ Maṣr, sfldx i ismummuyn-nsn. Ggzx-d ɣilad ad tn-fukkux ɣ ifassn n ayt Maṣr. Awiɣ-tn s yat tmazirt ifulkin, ingi gis ukfay d tammt. Ra k-aznɣ s dar Firɛawn, ad d-tssufɣt mddn-inu ɣ Maṣr. Yini-as Musa: Mad gix nekki aylliɣ iyi-tuṣṣat ad ddux s Firɛawn, sfuɣ-d mddn-nnek ɣ Maṣr? Ma rad nnix iɣ iyi-saqsan ma k-id-yuzn? Yini-as Ṛebbi: Nekkin a igan walli illan bdda. Rad tinit i mddn-inu yuzn-iyi-d walli illan. Yini Musa: Wa Sidi Ṛebbi, iẓẓay ils-inu, ur ssinx mamnk a rad didsn sawalx. Irar-as-d Sidi Ṛebbi: Rad didk ilix nekki, mlx-ak ma rad tinit. Imma gma-k Harun issn a isawl. Rad as-tinit awal ar t-isslkam nttan. Hati rad twrrit s Maṣr, tskrt lmuɛjizat ɣ lgddam n Firɛawn. Imma Firɛawn rad saqqarx ul-ns, ur a yiri a yajj mddn-inu ad ffuɣn. Tinit-as ɣakudan: Ha ma inna Ṛebbi, ɣmklli iɛzza ifxddi dar baba-s ad dari ɛzzan mddn-inu. Ajj-tn ɣilad ad ffuɣn ar yi-ttɛbadn. Iɣ tn ur tujjit, han ifxddi-nnek ra immt. Iddu Musa ula Harun s dar Firɛawn, sslkmn-as awal-ad, inin-as: Ha ma inna Ṛebbi: Ajj mddn-inu ad ffuɣn. Irar-as Firɛawn: Ma iga Ṛebbi, afad ad skrx nkki s wawal-nns? Ur ssinx Ṛebbi, ula rad ajjx mddn-nnun ad ffuɣn. Iwrri-d Musa, yini: Wa Sidi Ṛebbi, max aylliɣ iyi tuznt s dar Firɛawn? Hayyi nnix-as ma aylli iyi tnnit, imma ntta ur icqqa uggar, ur ta tfukkit mddn-n. Yini-as Ṛebbi: Nkkin a igan ɣwalli illan, rad ssafuɣɣ lɛahd lli skrx d Ibrahim d Isḥaq d Yeɛqub. Fkx-awn tamazirt n Kanɛan lli ingin s ukffay d tammnt. Rad ẓrn ayt Maṣr iz d nkkin a itjhdn f kullu ma ttɛbadn ntni. Yini dax Ṛebbi i Musa d Harun: Ddwat dar Firɛawn, tawim aɛmud, tutm srs ɣ wasif n Maṣr. Ddun ntni skrn s ma asn inna Ṛebbi. Utn ɣ wasif s waɛmud. Wrrin waman zggwaɣn zund idammn. Mmtn islman, ijju wasif bahra. Ur ẓḍarn ayt Maṣr ad sun ɣ waman ɣ tmazirt kullut. Yini Ṛebbi i Musa: Ddu s dar Firɛawn tinit-as: Ha ma inna ɣwalli illan: Ajj mddn-inu ad ffuɣn a yi ttɛbadn. Iɣ ur tn tujjit rad ɛmmrx tamazirt-nnk s iggwra. Imma Firɛawn ur tn yujji. Ilin iggwra ɣ akudan, tɛmmr tamazirt n Maṣr. Ar kccmn s tgumma ula tiḥuna aylliɣ a n-ttakwin ɣ tfunra ula tiqṣray. Iɣr Firɛawn i Musa d Harun, yini-asn: Ddwat tḍalbm Ṛebbi-nnun a n-yasi iggwra, rad ajjx mddn-nnun ad ddun. Iẓr Firɛawn ilmma isitti-nn iggwra ɣ usn waman. Issiqqar dax ul-ns ɣmklli fllas inna Ṛebbi. Kragat tagat ar ittini Firɛawn: Ra kkwn ajjx ad tffuɣm. Ɣ akud nna tyatay tagat-an, iwrri ɣ wawal-ns. Yut Ṛebbi akal n Maṣr s wabiba. Ar trsn f mddn ula lbhayim, tɛmmr tmazirt kullut. Wrrin ksuḍn ayt Maṣr ɣ Ṛebbi lli llan. Yut dax Ṛebbi Firɛawn ula tamazirt-ns s izan. Yut-tn ula s waṭṭan icqqan, mmtn lbhayim d ulli n ayt Maṣr. Imma tin ayt Ṛebbi ur gisnt tmmut ḥtta yat. Ibdd ilmma Musa ɣ lgddam n Firɛawn, izzuzr iɣ d yawi-t waḍu. Wrrin jdmn ayt Maṣr ula lksibt-nsn s iḥbba ggutnin. Yini ilmma Ṛebbi: Rad utx Miṣr s ibruri, txlu tamazirt kullut. Kra ɣ ayt Maṣr ickcm lksibt-ns s tgumma, kra ifl-tt ɣ brra. Utn usman, iḍr ubruri s ljhd, ixlu igran, immut kullu ma iqqaman ɣ brra. Yini-asn Firɛawn: Ddwat ɣilad, walaynni flat timɣarin-nnun d tarwa-nnun mẓẓiynin. Iḍr ibruri-yan ɣ kragat mani, abla tasga lli ɣ zdɣn ayt Ṛebbi. Yut-tn ilmma Ṛebbi s tmmurɣi. Ɛmmrn ignwan ula akal ɣ tmazirt n Maṣr kullut. Thlk kullu ma imɣayn. Ur iqqama kra izgzaw ɣ kra mani. Imd-inn ilmma Musa afus-ns s ignwan, ḍrnt tillas f tmazirt n Maṣr kraḍ ussan. Ur ẓḍarn ad isfiwn mddn wala ad ffuɣn zɣ tgumma-nsn. Imma ayt Ṛebbi, ifaw darsn lḥal ɣ tsga lli ɣ llan. Iɣr-d Firɛawn i Musa ɣ akudan s dars, yini-as: Ddwat ɣilad kullukn, a ur tflm abla lksibt-nnun. Walaynni ass nna k sul ẓrix ɣid, rad tmmt. Irar-as Musa: Ur sa iyi tẓrit ɣid. Yini Ṛebbi i Musa ɣ akudan: Ar d-utx Firɛawn d mddn-ns s tagat yaḍn icqqan, ra kkwn-issafḍ ɣ Maṣr. Ra kullu mmtn ifxdditn ɣ tmazirt n Maṣr, ɣ yiws n Firɛawn lli iggawrn f lɛrc, ar yiws n tsmkt lli iggawrn ɣ tama n uzrg. Rad sɣuyyun ayt Maṣr ar allan. Wan imṭṭawn-an d tɣuyyit-an ur jju llin ula s a rad ilin zund ntni.